Imani irambwiye. Mungu amenizungumzia. Uyu munsi umurozi wakurogaga. Siku ya leo ile urozi ambao walikuwa wakikuloga. Imani igiye kumugukuraho. Mungu anaenda kuondolea. Imani yakoze. Umuryango wawe barawutwaye. Jamaa yako yote wamechukua. Mbonye n'abana bameze nk'abatatana. Nimeona hata watoto wakiachana. Na kintu bakora ngo bagereho. Hawafanyi hata kitu wafaulu. Kuva uyu munsi bagiye kukigeraho. Tangu leo wanaenda farishika. Imani irambwiye. Mungu ananizungumzia. Uri kunyura mu buzima bushaririye. Unapitia ndani maisha ya uchungu. Urabizi ibyo mvuga? Ndabyumva. Imana igiye kubugukura mu uyu mwana. Mungu anaenda kuondoa ndani ya maisha. Wakabaye uri umuntu ukomeye. Kama wewe ni mtu mkubwa zaidi. Nahoze nkomeye. Ariko uyu munsi Satani yarabyanze. Leo shetani amekunyang'anya yote. Ngiye kugusengera Imana. Nenda kuombea Mungu. Ibohora ubuzima bwawe. Mungu abadili maisha yako. Urabyizeye? Ndabyizeye. Banze mbasaba akajambo gatoya. Kuko papa yajaga asenga cyane n'ubundi cyo gituma ngeze aha. Ibiganza byanyendera ariko ababarimwe basize amaraso ntafite mu biganza. Humura. Usifadhaike. Ngewe ndi umuhanuzi w'Imana ndareba byinshi. Mimi ninapiwa Mungu vyote mimi nabitazama. Nkubwira ibintu utatekerezaga kugira umenye ko ndi umuhanuzi. Nikwambie ile ambayo mwabamufashisha. Deka nguha amakuru sasa. Acha nikupatie taarifa. Kaduheye si cyubahiro. Amen, amen. Papa, baba, igihe mama wawe yagutwitaga, wakati ulikuwa na mama yako alikuwa na mimba yako, yagutwituru umunyamugisha, wewe ulikuwa mwenye mibaraka, ariko Satani agwanya inda yawe muri mama wawe, lakini shetani alipiganisha mimba yako. Ndimo ndareba umumama, minona mama wapfanya kababaro, mama yule ambaye anauzika sana, witwaga Elizabeth. Mama jina yake Elizabeth. Elizabeth uramuzi? Elizabeth unamjua? Yari mama wawe. Ni mama. Elizabeth alikuwa mama. Beka nguha amakuru sasa. Acha nikupatie taarifa. Beka duhereze Imana icyubahiro. Atatupatia Bwana. Uwo mumama witwaga Elizabeth. Ule mama anaitwa Elizabeth. Mu 1951 katika 1951 mbonya kururutsa kwisa ariko mbona ufite ibibazo wavugize ibibazo urumwa. Nimeona wewe wakati ulizaliwa ulikuwa na shida nyingi sana. Wavutse jare 51. Bega tuzamurira Imana icyubahiro. Bega duhanure. Tutabiri. Hari ahantu warunzi? Ntabwo naho nkuzi. Zuga mbere mbonye. Narakubwiye gusa. Warambwiye reka nguha amakuru rero. Ngewe nitwa Prophet Manivuga. Prophet Manivuga. Ndi umuhanuzi w'Imana. Konye kuri WhatsApp. Reka ngusengere rero. Acha nikuombe sasa. Ibi biganza uvuga ngo bagusiza amaraso. Iyo nasema wamekupaka damu. Mu ntambara yabaye. Ndani ya vita ya 1994 uri mu bantu Imana yakoresheje kurokora abantu. Mungu alikusaidia uliokoa watu wengi sana. Abana ndabafite. Hari ikigo ndi kureba wabagamo. Minona kambi moja ilikuwa ndani. Hari umupadiri wagufasha ukuboko agushiramo ibitekerezo byo kurokora abantu. Kuna padiri moja alikusaidia. Twabaga nimwe kwa data wacu. Reka nguha amakuru sasa rero. Acha mimi nikupatie taarifa. Papa, baba, Imana ivuganye nanje. Mungu amemzungumzia. Umubabaro wari ufite. Uzuni unayo. Uyu mwanya ugiye kurangira. Saa hii nenda isha. Mamza mwashimire wese. Waje gushaka umugore. Uliwahi kuoa? Umaze gushaka umugore. Wakati ulioa, papa wahuye n'ibibazo igihe madamu we yaratwita umwana. Ulipata shida wakati mke wako alikuwa na mimba. Ndimo ndareba ubyara umwana. Mimi naona ulizala mtoto ariko umwana ntiyabaho. Mtoto akefariki. Yarapfuye turaba Maria Yudita. Namabanye mutende imyaka amezi 6. Uwo mwana yarapfuye. Kakayina mara nabaye amezi 6. Nkora muri DRB. Tuza ngo hamakuru. Mu 1984 katika mwaka 1981 mbonye ari umwaka wakubereye mubi. Mimi naona ilikuwa mwaka ya uchungu sana. Umwana wawe yapfuye ryari? Yarwaye ntabwo mbyibuka. Byanesheje umutwe sekibi yahoraga yahoraga. Sasa umva rero. Umva sikia taarifa. Hari umurozi. Kuna mchawi wagendereraga umuryango wawe. Alikuwa akitembelea jamaa yako. Ubu tuvugana ninjiye mu muryango wawe. Sasa tunaongea niko ku nyumba yako.
hari abavandimwe mudahuza. Kuna ndugu ambayo hamuambatane. Hari imiti nize tuza umuvuzi gakondo bisanzwe ariko bayise ko ari iyo miti iri hehe? upfu ire hano. Yinzanire hano. Ndetse n'umwana muto uzi gusengina ntabwo azanira ubwoba azafashwa no gusenga kandi we kandi ntitwibagiwe yuko aho tujya hose uko gusenga kwacu kugera ku Mana Data amahoro we amahoro yuzuye twabona muri kwa Data mwiho gusa aseneya umutima zatuza umucuza. Ese neza magara. Thank you, Father. Agahinda mfite ukareba Imana ihoraho izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Papa, Karame Imana Mungu igiye kugutabara. anaenda kusaidia. Ibi nge ntacyo bintwaye. Hivi mimi habiniambie kitu, sijali. Ndimo ndakubwira iki Imana imbwira. Nataka kuelezea ile Mungu ananizungumzia. Ndashaka kugusengera Imana Nataka nikuombee ikagukura mu bigeragezo uri kunyura. Mungu akutoe ndani ya majaribu. Shira microphone. Ufite byinshi. mfite ibibazo byinshi cyane. None tuvugana. Mungu anayetuzungumzia. Imana inyeretse madamu wawe baramuroze. Mungu ananionyesha mke wako wamemuloga. Kandi muri uko kumuroga. Kwa hiyo wakati kipindi ya kumuloga arimo arababara cyane papa. Anateseka sana. Hari ibintu by'ubukoko bahora bamwoherereza. Kuna vitu kama vidudu wanamsukumia. Inshuro nyinshi aba yihungura ibintu atareba. Wakati nyingi anajipangusa vitu ambavyo asione. Uyu mwanya bigiye kumuvaho nonaha. Tangu sasa hivi nenda mtukufu. Imana ishimwe. Urizeye ko Imana yabimukiza. Unakubali Mungu kama ateza mponya? Hari ibintu bamuterereje. Kuna vitu ambao wamemsukumia Biza mu mubiri we. Imekuja ndani ya mwili yake. Kuburyo wowe nawe mudashobora kubonana nk'umugore Ntabwo n'umugabo. mbonana nawe. Kuna inabidi inakuachanisha na mke wako. Arizeye nawe musengere. Musengere kandi nabimubwiye. Tugiye kumusengera Imana. Tumuombe. Vuga ngo Mwami Yesu. Mwami Yesu. Nizeye imbabazi zawe. Nizeye imbabazi zawe. Uyu munsi umbohore. Uyu munsi umbohore. Nkuraho ubugwayi. Nkuraho uburwayi. Nkura mu buzima bubi. Nkura mu buzima bubi. Fashe icyemezo. Fashe icyemezo cyo kugukurikira Yesu. Cyo gukurikira Yesu. Sanze nta handi. Sanze nta handi. Naruhukira. Nta handi naruhukira. Uretse kuri wowe. Uretse kuri wowe. Nta mahoro nabona. Nta mahoro nabona. Adaturutse kuri Yesu. Adaturutse kuri Yesu. Ndakwemereye uyu mwanya. Ndakwemereye uyu mwanya. Ndagushaka Yesu. Ndagushaka Yesu. Amen. Imana ivuganye naje ibintu. Mungu ananiambia hivi. Hari ahantu nzi. Unanijua? Nubwa mbere mbonye. Nubwa mbere ngubonye. Imana ivuganye naje. Mungu amenizungumzia. Ufite umubabaro mwinshi. Una shida sana. Igihe washakana na madamu wawe. Wakati na mke wako. Mbonye umuntu waje afata ishuka. Niliona mtu alikamata shuka yako. Madamu wawe yari yafuze. Mke wako alikuwa amefua. Mbonye akura mu rudodo. Akatoa uzi. Amaze gukura mu rudodo. Wakati alitoa uzi. Arangije aragenda araruzirika. Akaenda kaifunga. Arujyanira umupfumu. Akapokea mfumu. Arutongeraho amagambo mabi ndi kureba. Angalia maneno mbaya sana. Aravuga ngo ukuru urudodo turupfunditse. Akasema gisi hii kamba tumeifunga. Niko bapfunditse ubugabo bwawe ntuzongera kubonana n'umugore. Ndio wanasema wanafunga ume wako hautazaa. Ufite ikibazo cy'ubugabo. Yego. Kuva uyu munsi imashini igiye gukora ni kuwiteka. Kuva uyu munsi ugenda ukora akazi Yesu arabikoze. Turakoze Mana. Amen.
duhereze Yesu Yesu Kristo. abavuganye n'Imana bahaguruke batere haleluya. Haleluya. Imana iragukijije. Amen. Ponesha. Waje aricyo cyifuzo ufite. Umekuja na jai la shida tu. Ibindi byazanyongera. Humura urakize. Imana ishimwe. Iri joro urarukora akazi tayari. Yego. Itahi. Itahiro zenda. Imana igiye kuguha amafaranga. Yego. Mungu anaenda kupatia pesa. Ugiye gukora business ikomeye. Unaenda kwa business Uri umushomeri. Shomeye n'amafaranga. Bayagenda. Baneshe nyatsi. Genda humura Yesu yabikoze. Amen. Hari ubugwayi wari ufite. kuna magonjwa ambayo ulikuwa nayo. Ikintu kinyamara ntabwo masho kunamuka. Gwiki? Ni akaguru birangi nyine bikazamuka nyine ngahita mu mugongo. Ugahita mu mugongo. Akaguru karandembeje. Karakuzengereje. None byafashe nakangaka. Ngo ngwino gusengera ukiri. Njoo nikuombee upone. Haleluya. Tumutunga ibiganza tate bambi. Tumunyoshe mikono ili Mungu amponyeshe. Tate. Yesu agiye kugukiza. Amen. Warababaye bihagije. Uliteseka sana. Wahuye n'umubabaro mwinshi. Ulipata shida nyingi sana. Don't cry mama. Usilie mama. Wirira Yesu aragukunda. Usilie Yesu anakupenda. Uyu munsi wari ufite ibintu byararaga biguhekenya. Kuna vitu ambayo inakuluma ndani ya mwili wako. Ngiye kugusengera Imana ube muzima ntibizongera. Nakuombea ili magonjwa ipone. Muramukoze. Gayigera hino. Njoo nikuombee. Wirira don't cry mama. Mungu anagupenda sana. Mana iragukunda cyane nturire mukecuru. Tuzahagararaho. Sogope mama nikuombee. Murekure. Mwese mutunga ibiganza hano dusengere tate. Mana ya Abraham. Asante Bwana Yesu. Sengeye umukecuru wawe. Namuombea mama. Uyu mwanya umwuka w'ubugwayi ndawirukana. Pepo za magonjwa nazifukuza. Tugaruye amagufa mazima muri uyu mugongo. Turudisha mifupa mzima ndani ya maisha yake. Tugaruye amaguru mazima muri we. Miguu mzima ndani ya maisha yake. Uhindutse umuriro w'Imana. Ugeuze moto ndani ya maisha yake. Shiririje buri ngwara zose. Naunguza pepo zote za magonjwa. Buri mwuka wose watuma kugira uburibwe. Pepo ambayo ilikuwa inamletea maumivu. Ndagusezereye mu izina rya Yesu. Naikimbiza katika jina la Yesu. Pepo kwa jina la Yesu. Pepo. Umuriro w'Imana. Moto ya Yesu. Kuva uyu mwanya bikure kure. Tangu sasa mwachilie. Kuva uyu mwanya bikure kure. Tangu sasa mwachilie. Kuva uyu mwanya bikure kure. Uhindutse umuriro w'Imana. Uhindutse umuriro w'Imana. Ayayayayayaya. Uyu ni umuriro w'Imana. Uwo ni umuriro w'Imana. Uwo ni umuriro w'Imana. Uwo ni umuriro w'Imana. Rekura. Rekura. Izo ni imbaraga. Izo ni imbaraga. Izo ni imbaraga. Rekura. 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 Rekura amavi. Rekura umugongo. Rekura imitsi. Rekura imitsi. Rekura uyu mugongo. Achilia mugongo. Komera Imana amashyi menshi. Mama, rambura amaboko Yesu aragukijije. Hagarara wemye murekure ahagarara yemye. Tambuka ngo ngwino. Tambuka. Ngwino twigendere nyirukaho banguka. Mbega yo mashina ya Yesu. Gusubira Yesu arabikoze. Mbega yo mashina ya Yesu. Shirama gasirima tubyine nge natati. Imana iragukijije ntuzongera kugwara. Twasirira. Hallelujah. Gahunama. Ongera uzamuke. Unama. Ongera uzamuke wemye. Ongera wuname. Ngojya kwicara Yesu aragukijije ntuzongera kugwara ukundi. Ngotera hallelujah. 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 Uzakorera Imana Yesu aragukijije. Tambuka ntibizongera kukuri ukundi. Kadukomere Yesu amashyi waneshe. Rimwe. Kabiri. Gatatu twese zengurukaho. Zenguruka Yeriko. Iya mama setelebo shema. Zenguruka Yeriko y'ubukene. Yeriko y'amadeni. Yeriko y'ubushomeri. Zenguruka Yeriko. Komeza uzenguruke. Hari ibiri kuriduka. Hari ibindi imbere yawe. Komeza uzenguruke.
ubwo ni ubutabazi bw'Imana. Twese haleluya. Niba uzaba umwami gira ibiganza utya, abazaba abami. Wale ambao watakuwa wafalme mnyoshe mikono. Niba uzaba umwami funga ibiganza byawe wishyira imbere. Ibyo biganza bari inyuma, ibiganza byanyu mubishyira imbere. Nyosha mikono. Bifunge bifunge. Funga mikono. Ni ikimenyetso ko uzaba umwami. Tugiye kumanuka ku ntebe y'ibwami. 1 2 3 twese. Uzaba umwami uzakomera. Abinyuma mumanuke. Twese. Zamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Nitugera iwacu Tutafika kwetu. twese tuzamera amababa. Tutavuka. Twagiye twese. Ana twende. Ase. DJ. Acha. Etse. Kuwete ku mugongo wanje. Twese fataho. Ntacyo uzaba we. Kuwete ku mugongo wanje. Ntacyo uzaba. Kandi nguwete ku mugongo wanje. Ntacyo uzaba we. Uhetse ku mugongo wanjye. Aha. Twese twese. Twese twese. Hey. Kubita iguma amadayimoni. Pepo, piga pepo. Komeza. Twese. Icyubahiro ni icyawe. Mwami Yesu, Asema Bwana Yesu, menye ko ndi umunyabyaha. umejua kama mimi ni mkosefu. Ni wowe buhungiro bwanjye. Wewe ndio kimbilio langu. None ndaje uko ndi. Nimekuja gizi nilivyo. Umbabarira ibyaha byanjye. Unisamee dhambi. Ibyo nibuka nibyo ntibuka. Ile ambayo najua na vile navisitambue. Unyeresha amaraso yawe. Unioshe kwa damu yako. Unkure mu gitabo cy'urupfu. Unonde ndani ya kitabu ya mauti. Hanje unshire mu gitabo cy'ubugingo. Uweke ndani ya kitabu ya uzima wa milele. Uhereye none Mwami Yesu. Tangu leo mfalme. Umpe umwuka wawe wera. Roho yako mtakatifu. Agendane nanjye. Atembee nami. Anyobore. Niongoze. Kandi anyigishe. Tena nifunze. Guhera none. Tangu leo. Nitakanye Satani. Namkimbiza shetani. Nitakanye naho mvuka. Nakimbiza hata sehemu ninapotoka. Nitakanye n'ibyandegaga. Na vile ambavyo vilikuwa nikinistaki. Nduwa Yesu gusa. Mimi ni mtoto wa Yesu. Urakoze Yesu. Asante Yesu. Kumpinduye umwana wawe. Kwa kunigeuza kuwa mtoto wako. Mu izina rya Yesu.